KSA Volongkom Aji Regional atum chepatirpi ponsi Phuloni along arlong kelok kephurji pu amen pen company nangkebiji along chekroidun thekthe pu rat akesung along karjapdun, monit le nangchan nangjarbom bonta longle phelang ke kekam puke chethanthe. Lasonsi Karbi Anglong along ta longle phelang alam kejutdun-e asonsi thekponlong. Sonsi Phre niphai 18 arni Phuloni constituency keparlo Chipip Langso Phuchim Anglong along Karbi Anglong Autonomous Council pen arlong kelok kephurji aphan company aphan kejorji along chedondun thekthe pusi rong throk arat lapen KSA atum chelangsi longle pi thekthe pu kachetongpon. Netum rong throk arat atum ladaksi cho-e chosom dak pensi kereng-ilo. Osomar kepacharli pen ajat ason ta ladak choklem pensi kereng-i. Bonta non company aphan longle nangpipidet pute netum kesunglo. Kecho athai avelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan ta ladak nangkebimedetji aphansi choningriponlo. Netum tangka nangne methang alongle chojordet pen jongsi nangpibor-idet pulote netum aphan nangpathi-et aphi le binon puta pachinipon. Lapen rat akesung along arjapdun klukji, chesongdun klukji pusi KSA asong penta rat aphan pachinipon. Dak chepathek vangbong, chepathek vangbong pen klemtap klempru abang labang chokche pe, labang chokche. Lasi netum mai puji ke laheihui abang ingtonnoi pusi puji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta kipulo je, nanglitum kaprek kaprek alongle non ladak puchot kali, itum West Karbi Anglong puno, ba kaprek kaprek ahavar along puno, East Karbi Anglong, West Karbi, itum Karbi Anglong ko-an ma do abangke longle kipi abangke ingtonnoi pusi netum ke pulo. Athema longle ke madu ta chini, kam ke nangsuse puke lake rat thekprong chini lake. Itum pine jontu jonwar lapuson kali, munim lunar puson kali, dak ke longle ke batai si pirthe ke si dak ta arnuk vongpo, thang achoklem un-elo, konatlo kheti choklem nang un dolang. Pini arni alangtum arphek ke-e ajat, ason son ke-e kesom do. Lahai jongsi avelat itum nane longle pen sining adak le lahai ke kheti keklem ahormu kali lake. Heno, lasi laheihui abangke itum totally si longle kipi abangke chedondelo. Ponji abangke alangliphan sitame ladak company sor aphan dak kepavang longledetji aphan, laso longle nangpajok aphan ke neli ahin penta alangli dak Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang aphan sitame neli ahin pen choningripon-iklo, dak nangcherapdun nangpo pusi neli ahin pen ke choningriponlo alangliphan ta. Nangtum abangke chedondunde. Chedondun-ik-e, ladak alongle piji abang chedondun-ik-e nelitum abangke. Company sor aphan pilongle pu jalo. Phuchin Anglong. Phuchin Anglong along ladak la isi White Stone mate arlong kelok kephurji pu isi sillimanite ba company aphan council atum pen labangso alongle a hectare achiri abang ko-an tong piji abang ne non puta labangso council pen laso approval kipi pine puta theklonglelang mate labangso alo abang latum tong patu joine paklangkledet ne pine. Si ladak rong arat atum abang labangso kachesong nangkok abangke lapulo. Athe ho mentune pen sitame latum alanglitum aphusar aphisar pen ho puruk puruk pen labangso arong alongsi do. Labangso arong along pensi ladak langdam lang pote laso anglong helo latum akhiti bati pen kechenglok, ame alang ahan an pen kechenglok laso anglong along helo atum ke. Ho thoi ta longle avelo, dak anglong laso anglong along an avelo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.